Ebusheni bami, ngoba wangisindisa, wangigcina ebusheni bami. Kumnandi ukuholwa isandla seNkosi enkulu. Kumnandi ukuholwa isandla seNkosi enkulu kuze kube phakade. Amen, haleluya, kuze kube phakade. Amen, haleluya, kuze kube phakade. Amen, haleluya. Ilo leli vangeli eligcina intombi, ilo leli vangeli eligcina insizwa, ilo leli vangeli eligcina intombi, ilo leli vangeli eligcina insizwa. Nathi sasizwa yini eligcina intombi, nathi sasizwa yini eligcina insizwa, nathi sasizwa yini eligcina insizwa. Ilo leli vangeli eligcina umama, ilo leli vangeli eligcina ubaba, ilo leli vangeli eligcina umama, ilo leli vangeli eligcina ubaba. Nawungeza mntomsho uzogcinwa nawe, nawungeza mntomsho uzogcinwa nawe, nawungeza mntomsho uzogcinwa nawe, nawungeza mntomsho uzogcinwa nawe. Sanibonani. Good afternoon. Sanibonani mantombazana. Sanibonani mantombazana bo. Nakho ke sanibonani bafana. Hawu, kwaze kwakuhle. It's wonderful. Ngiyanibingelela ngegama. I greet you in the name. Ubani owaziyo ukuthi liphi leli gama enginibingelela ngalo? Who knows what name I'm greeting you in? Elikabani? Nginibingelela ngegama likaJesu Kristu. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Kuyisimanga kimina, kuyintokozo ukuthi ngithole leli thuba lokuzoma phambi kwabantu abangaka, ngibazise ngezimanga engiyibonile empilweni yami. It is amazing to me and a great joy to stand in front of so many people and to tell you of the wonders and miracles that the Lord has done in my life. Manje bafana, Now, young men, bobhuti, kade nikhuzwa, manje enhliziyweni yami ngithi hawu Nkosi yami, ngibuye nginganisoli manibanga umsindo kanjena. You've been corrected a number of times, but I've started feeling sorry for you and thought, well, I don't find fault with you that you can't keep quiet. Niyazi ngisho ngani? Do you know why I say that? Niyazi ngisho ngani bafana? Ngoba ngicabanga ukuthi abanye benu, abaningi benu niyaqala nqa ukuzobuthana ngalolu hlobo endlini yenkonzo. I say that because I think some of you, for the very first time, have come into a house of God together in this way. Angithi nijwayele ukuhlala kanje manibukela kudlala eMazulu neArrows. You're used to coming together like this if you come to watch a game. Noma makudlala iPirate nani? Aw, all right. Manje ke nina bafana bahle, lalelani ke ngane zami. Manje ke Now, young men, listen carefully. Manje ke ngiya understanda mina ngugogo understandayo ukuthi makudlala iPirates nishaya amavuvuzela nibanga umsindo kanje kumukelekile angithi. Now, I'm a gogo who understands. I understand when you watch the Pirates playing, you can do your vuvuzelas and all that. Manje ke lalelani phela ngane ezinhle ngoba kuyadinga sinifundise. Manje masendlini yenkonzo sibuthene kanje, fundani ke ukuthi kuyahlonishwa. Now, listen carefully, because we are teaching you. When you come into a house of God, you keep quiet because you are respectful. Angithi bafana. Kusho ukuthi kofanele nginilindeke nize nithule ngoba ngizokhuluma kanjani ngikhulumela uJehova ngimbonga nibanga umsindo. Because, young men, I will have to wait for you until you keep quiet, because I've come here to thank the Lord for what He has done. Nginilinde nize nithule. Must I wait for you until you keep quiet? Manje njengoba eshilo ubaba uKhoza, mina ngumama wakwaHlongwane. Now, as Baba Khoza said, I am Mrs. Hlongwane. Lo ohumushayo uLuisa wakwaRiedelinghuis. The translator is Louise Redlinghuis. Thanini Riedelinghuis. Ah, unasho kahle. You've said it well. Nasho kahle kakhulu. Njengoba nibona isiqubulo seyinkonzo zethu sithi bongani uJehova, yazisani imisebenzi emihle kubantu ezizweni zonke. As you see, the theme of our services is give thanks to the Lord, make known his deeds among the people. Nami ngiphambi kwenu njengoba ngishilo, angimphezi ukumbonga uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe eyimangaliso ayenzile empilweni yami. And as I stand before you, I never stop giving thanks to the Lord for the great deeds he has done in my life. Sengineminyaka engaphezulu kwewu-43, 43 ngihleli la KwaSizabantu. I've been staying here at KwaSizabantu Mission for more than 43 years. Ekhaya kithi la ngizalwa khona iseHammanskraal ngasePretoria. I was born in Hammanskraal near Pretoria. IsiZulu nje ngifike ngasifunda la KwaSizabantu. I learned Zulu, isiZulu here at KwaSizabantu. Mina la ngizalwa khona sikhuluma isiTswana. Where I grew up, we spoke Setswana. Masibingelela nje sithi dumelang. When we greeted, we said Dumelang. Ehhe, sisho kanjalo. That's how we said it. Ubaba wami ongizalayo le Hammanskraal ube upresident weinyanga. My father there at Hammanskraal was a president of witch doctors. Niyazazi inyanga? Oba nabayizinyanga la endlini ngicela ukubabona. Who are witch doctors here in the room? Oh, ngiyabonga ke. Thank you. Abahamba inyanga, cha lalelani phela ngane. Phela fanele niphakamise izandla ningakhulumi. Listen, young people, you can raise your hand without speaking. Bese ngicela ukubona abahamba inyanga, obani? And can I please see who goes to witch doctors? All right, ngiyabonga. Thank Cha you very phela much. ngifuna niphakamise izandla, hayi nikhulume emlonyeni. Hayi ngizonilinda nithuleke. Ubaba wami ube inyanga enkulu ephethe ezinye inyanga ukusukela eKenya koMalawi, Mozambique kuze koshaya eKapa. My father was a head witch doctor. He was a great witch doctor in charge of other witch doctors from Kenya, Malawi, Mozambique, all the way to Cape Town. Mina ke bengizalwa inkosikazi yesibili, ngazalwa nginophawu la esandleni sami la namanje lisekhona, kuthiwa uphawu olukhombisa ukuthi imina edinga ngithatha ikhwama maseshonile ubaba wami. I was born of his second wife, and I was born with a mark on my arm, which meant that I was to take over his spirits or his position when he passed away. Lalelani, sengakuyeka lokhu, uJesu ngisindisile, ingakho ngimi la ngifuna ukunixoxela ukuthi uJesu wahamba nami kanjani waze wangisindisa. Listen carefully, because I've left that behind and because the Lord Jesus has helped me. And I want to tell you how he helped me that I am where I am today. Manje abanye benu ngizwa kahle emoyeni wami ukuthi niyanyatheleka obhozo mangikhuluma kanje. I feel that with some of you, I'm stepping on your toes if I speak in this manner. Ngizokhuluma impela, ngizonitshela ukuthi ubunyanga nobungoma kubi. Ngimele lokho la. Ngimele lokho kuzontshela lokho. I am here to tell you that to be a witch doctor and to practice the occult is something which is bad. That is why I'm standing here. Manje ngoba ngiyeza ukuthi sekushaya nomoya, sengithi anginicacisele isabekwa ukuthi ngizothi ngegama likaJesu Kristu imoya emibi leyo. And as I feel this opposition, I am here to tell you that in the name of Jesus Christ, those are evil spirits. Futhi ke njengoba ngishilo ngane ezinhle, njengoba nihumzela kanje, anginisoli, nenziwa ukungazi. And as I've said, young people, I do not find fault with you. You are doing this in ignorance. Niyezwa ke lokho? Do you hear that? Niya understand? Nenziwa ukungazi. Do you understand that? You have been doing this in ignorance. Njengamanje kukhona ababhizi abadlala ngani bavuselela lenhlangano, kukhona inhlangano zezinyanga, babhizi bayavuselelana futhi benza umhlaba uhlangene wezinyanga umhlaba wonke, kusukela ngisho nama Black Americans babhizi ngalokho manje. At the moment, there are people who are reviving this of being a witch doctor, of practicing the occult all over the world, even amongst black Americans. Nizwile bafana? Have you heard, young men? Ehhe, kukhona lento okuthiwa i-DNA. Abansundu abaphesheya babhizi benza ama-DNA, bathi bafuna ukwazi imvelaphi yabo, bafuna ukubuyela emazweni akubo labadabuka khona. There's something called DNA, and African people overseas are busy investigating their DNA, saying they want to go back to their countries of origin. Bayahamba baye emazweni lapho labezalwe khona, bafike babiza imoya yobabamkhulu wabo, bathi sile phesheya izwe laba abakhona bakubiza ngokuthi kusezweni lobugqila, bathi ngoba izwe lamabhayibheli elibiza uJesu kuthiwa izwe lobugqila. And they go back to their countries of origin, calling on their forefather spirits and the spirits of that nation, saying, "Please come, I'm bringing myself because we are in a country of bondage." They call the country where the Bible is preached in the name of Jesus Christ that that is a country of bondage. Nala ezweni lakithi kukhona amavidiyo aqoshiwe athunyelelwa abantu abatshelwayo ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu wobugqila. And here in our country as well, there are videos that have been made, sent around to different people, proclaiming that Jesus Christ is a God of bondage. Ngimi phambi kwenu nje ngizonitshela ukuthi badlala ngani niyezwa. I am here before you to tell you they are playing around with you. USathane uyawuqoqa umhlaba ulungiselela lesi sikhathi asaziwo yena. Satan is busy gathering his forces all over the world, his people, knowing the day that he's preparing for. Niyezwa bafana? Ehhe, mina ke engibuyele endabeni yami ukuthi ekhaya kithi la ngizalwa khona bengingakathwasi nakuthwasa kodwa bese ngiqalile ukusebenza nobaba wami. I trust that you understand that, young men. And now I'm coming back to my story. With my father, when I was still at home, then Hammanskraal, I had not started taking on his spirits, but I'd started working with him. Bengikwazi ukuhamba ngiye ehlathini ngimbuyele ubaba nokuthi ngikubiza ngamagama ngithi baba ubheke ngikuphathela ukuthi. I would go into the forest, picking up certain things, calling it by name, coming back to my father and say, "My father, see, I've brought you this and that." Ekuseni, emini, ntambama besingenzi lutho ekhaya singababizanga abaphansi ngaleso sikhathi besibabiza ukuthi umakhosi amakhulu. At home, in the mornings, in the afternoons, in the evenings, we did nothing without calling on the spirits. We called them the great kings or the great lords. Ekuseni ubaba wami ubethembekile, ubevuka agqoke impahla zakhona, ubengagqoki noma yini. My father was very faithful. At home, he would get up in the morning and put on that which belonged to his position. Ubengahlali noma kuphekwani, ubehlala phezu kwe-special grass mat, kuthiwa yini? Icansi. Ya, ubehlala phezu kwalo, nalo ubehlala kwelithile alimbulelwe imoya yakhe lembusayo. He wouldn't just sit down anywhere. He sat down on a specific grass mat that his spirits, which ruled him, had revealed to him that he must sit on that grass mat. Ube nendlu yakhe special ebengiyibiza ngokuthi ikhemisi lakhe. Belinamashalofu lilikhulu ligcwele swi zonke inhlobo zemithi namafutha nekhumba. He had a special house, which he called his pharmacy, which he had all his different types of animal skins, mutis, oils. Mayefika ubehlala ubaba abheke njalo empumalanga. If he got there, he would always sit down facing the east. Ubehlala phansi ubegoqa umlenze owodwa omunye awunabe ngoba indlela kade eyifundisiwe abakubo ukuthi akohlala kanjalo. When he sat down, he'd fold in one leg, extend another one, because that is how the spirits had taught him to sit. Lezi zinto zakhe ubaba ebezimbusa ubeyilalela nokuyilalela ubeyithobela. These spirits which ruled over my father, he listened very carefully to them. Bekuyimina kuphela ngoba bengikhethwe abaphansi ebengikwazi ukungena ngizombuka yenza lezi zinto zakhe. And only I, because I had been chosen by our forefatheral spirits, was allowed to come in and look at him doing these things. Ube nespecial isikhwama sakhe esineyinhlobonhlobo zamathambo. He had a special bag in which he had all different types of bones. Ubengacoshi noma iliphi ithambo, ubetshelwa abaphansi ukuthi makuyikati hamba uyothatha ithambo endaweni ethile ulibulale leli kati. Ngesinye isikhathi elibulala kabi, ngesinye isikhathi udinga ukulihlinza liphila. Uyokhipha ithambo endaweni ethile. He was told by his spirits that this, if it's a bone of a cat, go to a certain place, pick up that bone. Sometimes he was told to kill the cat, sometimes in a very painful way, having to kill the cat and take out that bone while it was still alive. Uma kuyithambo lenyamazana eney'nyawo ey'mbili, niyayazi? Niyayazi inyamazana eney'nyawo ey'mbili? Oh. If, Anomkhonza uJesu kusasa kungabi wena ozoba inyamazana yabantu abakhonza abaphansi. And if it was a deer with two legs, I think you know what we mean by that. Something that is hunted, but it's on two legs. Serve the Lord Jesus Christ because one day you will be that deer which is hunted, which is on two legs. Umuntu okhonza uJesu kuphela unothando nozwela abakhonza imoya yabaphansi uma bese bekukhombile bakuzingela boze bakuthole. It is only the person who serves the Lord Jesus Christ who has compassion. Those who serve ancestral spirits, if they have pointed you out as the next object of slaughter, they will hunt you until they've hunted you down. Uma ubaba sethathile lesi sikhwama sakhe ubebiza yonke imoya yakosomo la ngizalwa khona ememeza lonke uhlobo lwedimoni ekade likhonza athi abeze bazokhuluma naye bazomvulela indlela zosuku. And when my father took his bag of bones, he would call on every spirit of that area there where I was born. He would call on all the demons that he served and ask them to come to him as he was going to open the way for this day. Ubesithatha lesi sikhwama sakhe ayibiza imoya abesethi kube kumelwe aphefumule kathathu kuphela. He would call by name every spirit, and then he would blow only three times on this bag of bones. Nangengozi bengaphefumuli kawu4 ubethoba elalela enza akutshelwa khona. He would not even by accident blow three times. He would listen with exact obedience, doing that which he was told to do. Akhona amakholwa la? Are there believers here? Ngicela ukuwabona. Please raise your hands. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. Wemakholwa lo Jesu Kristu enimkhonzayo niyamlalela? Uma ethi yeka lokhu niyakwenza? Christians, the Lord Jesus, whom you say you serve, do you obey him in everything that when he tells you to leave something, that you leave it? Ngoba mina ngikhule ngibuka isimanga ubaba ubethembekile nami kaze ngathembeka ngathi ngifuna ukufana nobaba wami. Because I grew up looking at this wonder of my father's faithfulness, and I grew up saying, I want to be faithful in the same way. Bengimbuka sewachithile lamathambo akhe sekukhona izinto ezikhulu nenizwa kuthiwa kukhona abalozi. Hayi msana ukungikhohlisa niyabazi abalozi. Lalelani ke nginitshele imimoya emibi. I hear there's a certain word saying that Mama just said, and that's something which speaks to you. Listen well. That is an evil spirit. Beyikhuluma la endlebeni kababa masewachithile amathambo imtshele ukuthi susa leli beka la uyabona njengomuntu odlala umlabalaba susa leli beka la emtshela ukuthi kuchaza ukuthini lezi zinto lezi ezenzekayo. And my father would listen to the spirit speaking into his ears. And this spirit would tell him, take that bone, put it here, as like somebody who's playing laba laba. And then that spirit would say to him, this which has been placed, this is what it means. Ngolunye usuku amtshela indaba enkulu wona lamathambo kukhona izinto ezimxoxela la endlebeni. And one day, this which spoke into his ear told him of something big that was going to happen. Amtshela ukuthi ingozi iyeza namhlanje. And it told him, there is a danger which is coming to you today. Into engifuna ukunitshela yona mhlambe endidayo uSathane uyakhuluma futhi uyalikhuluma iqiniso eluhafu futhi. And I want to tell you something which maybe confuses you. Satan speaks the truth, but he only speaks a half truth. Uma ekutshela iqiniso eliwu5 elizokusiza hlanga leso sikhathi. He'll tell you perhaps 5 of a truth that will help you at that time. Uzobuyisa ubugqila obu50 obuzokucindezela emoyeni uzokhokha kanzima. But he will bring a bondage 50 times that of the truth which you received, and you will be much more troubled afterwards than before. Ngalolo suku amathambo amtshela ubaba ukuthi khona indoda ezayo ezombulala. And on that day, these bones told him that there is a man that is coming to kill you today. Amtshela amathambo laba nalezinto ezimhlebelayo ukuthi akathathe emithini yakhe ahlanganise ini nani enze umuthi wokubulala umuntu. And then this spirit speaking into his ear, and these bones told him, "Take this muti, mix it with this to concoct a potion that will kill this person." Angithi nani naye enyangeni yofuna umuthi wothando? Isn't it that you go to the witch doctor to look for a love potion? Bomama angithi siyaye emthini enyangeni nosisi sofuna umuntu wesichitho. Ukuthi umuntu ungithathele isoka lami ngizomyela endiyeni. Young ladies, we go to the witch doctor to look for help against the person who stole our boyfriend. Uyazi angithi niyaya lifike likutshela indiya ukuthi mina yazifaka mina ayazi khipha. Ngoba kunzima kabi ukuhamba uyobulala umuntu ngoba unomona noma mhlawumbe ubona ukuthi angimthandi nje ngifuna ukumchitha nje ngizomyela enyangeni. It is a terrible thing to kill a person out of jealousy and to say, "Because I don't love this person, I will go and get muti at the witch doctors to kill this person." Manje ubaba wahlanganisa imithi wayihlanganisa uhamba yochela ngasesicabheni. And so my father mixed all this muti, made his potion, and went and poured it out at the door. Emva bekufanele sihlale endlini bekungafanele kube khona owethu ozokweqa lowo muthi. All of us had to be inside the room. None of us was allowed to walk over that muti at the door. Angithi neni izokuthiwa zithutha. Hayi musana ukuphika neni ngezwa kuthiwa zithutha. Kuthiwa zithutha ngoba ngisho nengane yabo abayazi ukube nguweqile umuthi buzobulala mina. And this muti doesn't even recognize the child of the one who places it there, this potion. Anyone who steps over that potion will die. Emva kwesikhashana yaqhamuka le ndoda. Ubaba wayiwelcome kahle ukuthi ingene iweqe lo muthi kube sengathi akonakele lutho. And my father played, after a while, this man came, and my father played the situation very well that this man stepped over that potion without realizing anything. Ithe mayiyeqela ngale umuthi lo wajika waba zinaliti emzimbeni. And as he stepped over this potion changed into needles in his body. Yabhonga indoda, uzwe indoda ibhongisa kwenkomo. And this man shouted and cried out like a cow. Ngaleso sikhathi ngoba bengamazi uJesu okhululayo ngathi yes ubaba wami indoda. He bellowed like a cow. And at that time, because I did not know Jesus Christ, I said, "Yes, my father's a real man." Ngoba into engifuna ukunifundisa bakhona abantu abathakathayo la endlini. Are there those of you here who use potions? Cha lalela, uma uhamba uye enyangeni uyofuna umuthi wokukhwifa umuntu awuyenani umthakathi. Listen well. If you go to a witch doctor to look for this potion to get revenge on a person, is that not using a potion to kill someone? Cha ngifuna niqonde awuyena yini na umthakathi? Is that Uyena. Mawukuthi ubungazi ngiyakutshela namhlanje ngimi ngegama likaKristu ukuthi ungumthakathi thi. Is that not what a witch does? If that is what you are doing, using those potions, I am here to tell you in the name of Christ that you are a witch. Leyo ndoda yabantu wabiza ubaba imoto wayifaka phakathi siyingcolisiye nokuyingcolisa mabesitshela bathi yafa endleleni yemzini wayo. And when that happened to that man, my father phoned for a car, put him in, that man had already been unable to control himself, had defiled himself. My father put him into the car, and we got the message later he had died on the way. Ngaleso sikhathi bengenayo inhliziyo yomuntu ngathi uyalunga ngoba bezobulala ubaba wami. At that time, I did not have the compassionate heart of a person. All I said was, it serves him right. He got what he deserves. Bengingalazi ivangeli elithi impindiselo ekaKristu. I did not know the gospel, which says revenge belongs to the Lord. Ngoba kulelizwe lokuthakathana lobunyanga kuthiwa nje survival of the fittest kobonakala ukuthi indoda ubani. Because in this world of witch doctors and witches, it is ruled by the law of survival of the fittest. Nani bafana enihamba niye enyangeni nofuna amabhande okuthi nigejwe izinhlamvu angithi niyakwenza. And you young men who go to witch doctors to get animal skins to protect you from bullets, Lazi uye enyangeni nje ufuna ukuyogejwa izinhlamvu uyaphi ebugebengwini uyaphi? You have gone to a witch doctor to look for an animal skin to protect you from bullets. What are you looking for in criminality? Zingakhi igebengu ozaziyo ezahamba zayofuna amabhande eziphilayo namhlanje? How many criminals do you know who went to look for those animal skins who are still alive today? Webafana yekani ukudlala abantu uthi uthathe yona le madlana encane uhambe uyoyichitha. Young men, don't play around with people's lives, taking this little money and going and wasting it. Kuthiwa sokususa ibhadi woza nenkukhu emhlophe namajuba amabili. And then to get rid of bad luck, it says, come with a white hen and a white cock and two doves. Ngiyakwazi lokho. Do you know this? Bese ke le nkukhu izonqunyelwa ekhanda lakho. This cock, its head will be chopped off. Cha ngifuna ningilalele kahle. I want you to listen carefully to what I'm saying. Bese ke kuthi lama legazi elishisayo lichithakele ebusweni bakho kanje. This cock's head is chopped off over you, and this warm blood then is poured over you. Kuthiwa ususwa amabhadi. And that is to remove bad luck. IBhayibheli lithi uJesu Kristu kuphela esimnikiwe okuyena wazoqeda iziqalekiso. The Bible says it is the Lord Jesus Christ only whom we have given who can remove the curse. Ngicela ukunibuza nanquyelwa inkukhu emakhanda obani abazidla lezo nkukhu? I want to ask you, once that chicken's head has been chopped off over your head, how many of you eat that chicken afterwards? Noma kuthiwa isiqalekiso esikhulu kakhulu lethi imbuzi wayidlani leyo mbuzi? And if it says it's a big curse, bring a goat, who of you have eaten that goat afterwards? Kwaye kuthiwa inkukhu ke usuzomba umgodi uyingcwabe ungcwabe amabhadi akho uphalaziswe uhlanze uhambe ubheke phambili ungabheki emuva usuyingcwabile inkukhu. You are then told to take that chicken to bury it. You are forced to vomit over it. And then you must go forward, not looking back. And then it's said that you are leaving the bad luck behind you. You're burying it behind you. Niyazi ukuthi ngani ungadingi ukubuka emuva? Do you know why you mustn't look behind you? Webafana, inkukhu yakho emhlophe iqhude olungcwabile uyazi ngani ungadingi ukubuka emuva? Young men, do you know why you mustn't look back when you leave this white chicken behind you? Lalelani nginitshele phela khane nizozwa kahle. Wenzela umakhosi amakhulu lo wakho ukuthi ungamboni mase ikhipha inkukhu eyithintitha yokwenza ukhentake ekhaya. You are told to walk forward, not looking back, because the one who stays behind you, who's done this for you, is taking that chicken out of the hole, shaking off the dirt and going to put it in the pot at home. Ngoba inkukhu le ayinalutho. Because there is nothing wrong with that chicken. Le mbuzi le ayinalutho. Because there is nothing wrong with that goat that was slaughtered. Uma uke wathola ithuba lokuthi uye ngale emva kweqhugana likamakhosi amakhulu wakho, uyothola khona ama-deep freeze agcwele inyama. If you have an opportunity to go there to your witch doctor's houses at the back, you will find big deep freezers filled with meat. Wena ekhaya uyalamba, le madlana uyisebenza kanzima, afika aqikile kodwa hutya, athi amakhosi afuna u-1000 rand, ehe. Then at home, you starve of hunger, you suffer hunger. That little bit of money which you have worked hard for, that you give to this witch doctor, he comes to you and says, "The great lords are asking for 1,000 rand." Athi phezu kwelo 1000 rand ufuna imbuzi, ufuna inkukhu emnyama, ufuna nani nani namakhandlela iphakethe lonke. And then he says, on top of that 1,000 rand, the great lords are asking for one goat, a black chicken, a packet of candles, and they say what they want. Njengoba i-load shedding ixake kangaka, abanankinga omakhosi amakhulu ngoba nibaningi kanjani enibalethela amakhandlela. And even though the country suffers from load shedding, the great lords are not troubled because you're bringing them a whole lot of candles. Kodwa ke njengoba nila uNkulunkulu uyanithanda, unikhethe endaweni zenu ukuthi nizoyeka ukudlala abantu manje. But because you are here, it is because God loves you. He has chosen you to bring you here so that people can stop playing around with you. Namhlanje muva nje sebeganga ngani, sebenibhulela ngisho nangama cellphone. Today, people are conducting witchcraft and the occult even with cell phones. Kukhona omunye engimaziyo naye uganga ngabantu, bamfonela mabethi hello, fonale bona bathi thokoza makhosi. I know of someone, they were playing around with people, phoning them, and if one picks up and says hello, then they would say, "The great lords are happy." Lalelani webafowethu, lalelani bafana nodadewethu, nina nibahle kabo ngoba niyalalela, kodwa nabo sebezoba right obhuti, bayabona ukuthi akukhona istadium lana. Young ladies, young men, listen carefully, and I trust the young men are coming right now because they realize now it's not at a stadium. Ngifuna ukunitshela le nto, underline this statement. I want to underline this statement. Nilalele bafana, uma ungakholwa iqiniso uyokholwa nakho, uma ungakholwa iqiniso uyokholwa manga. If you do not believe in the truth, you will, without fault, believe in the lie. Koze kube nini nidlala abantu? Until when will people play around with your lives? Ekhaya kithi ke wafa lo muntu, mina ke bengijabula ngithi hawu, ubaba wami unamandla, futhi bengiyimisela ukuyeka nesikole ngoba ngifuna ukungena ey'nyathelweni, ngifuna lamandla ebengiwabona. At home, if we got the report that somebody had died, I would be happy. I would celebrate because I'd say, "My father has power." And I set myself that I want to go to the school of witch doctors because I want to walk in the steps of my father. I want the power he has. Ekhaya kithi besihlala nabantu abafikile bazolashwa ngoba bethakathiwe, abanye befikile bezoba amathwasa, bethwasisa ubaba wami. People would come to our house coming to be healed because they had a spell cast on them. And others would come to my father that spirits would be put on them so that they could do this witchcraft. Amathwasa abengasebenzi ekhaya, abefukuza. Niyakwazi ukufukuza? Oh, they were working like slaves. The people that came to our house to receive these spirits that would be put on them, they did not work at our house. They were slaves. Bebengavunyelwe ukufaka izicathulo. They were not allowed to put on shoes. Ebusika nasehlobo. Bekudinga bahambe ngenyawo ngoba kusho amakhosi amakhulu. Even in the icy cold of winter, they were forced to go barefoot because the great lords had said that they must go barefoot. Bese nizongitshela ukuthi hayi, thina sabansundu, ukukholwa kwabamhlophe okwakithi lokho, okwakini okunjani okunonya olunje kuwena muntu wakhona omnyama. And then you say to me that, well, we black people, faith is of the white people, but what is it when you allow yourself to do something like this? Is that not believing in faith? Ngolunye usuku kwafika omunye ugogo ehamba nomzukulu wakhe, nabo bethakathiwe, bezocela ubaba ukuthi abelaphe. One day, a grandmother and her grandchild came to my father. Spell had been cast on them, and they were asking for him to heal them. Kwadlula isikhathi, ngibona lo gogo ethamela ilanga seze wajika wayelo, nesikhumba sakhe elokhu ekhipha izinto la emzimbeni wakhe. Manje ngibuza uma ubaba kabasizi ngani labantu ngoba unamadla wonke. And this grandmother stayed for a long time in the sun. My father taking things out of her skin. Eventually she became yellow. And I asked my mother, well, why can't my father help her? Because he's the great witch doctor of all the witch doctors. Wasethi ubaba amadlozi amphethe, abaphansi abamphethe abamvumeli ukuthi alaphe umuntu okade yothakatha. And then my mother, this lady waited outside, and my mother then said to me that your father, the spirits that rule him, do not allow him to help someone who went out to cast a spell on someone else. Niyazwa nina enithanda ukuyokhwifa abantu? Do you hear, you who like to go out casting potions on people and spells? Niyezwa? No, uma usafuna ukuqhubeka nobuthakathi, oba neqiniso lokuthi ezakho zinamandla. If you want to go out casting spells on people and using potions, have the assurance that those whom you have are the greatest ones. Ngoba mayifika kulo muntu omthakathayo, uthola ukuthi unamandla kunawe, uyokhwifa double, uyosangana noma uyoba into ebukwa umhlaba. Because if you send out spirits to cast a spell on someone else, and that spirit comes, and the spirit in the other person has more power than the spirit you sent, both spirits will come back to you, and a spell will be cast on you that is double that which you wish to cast on the other person. Ngizoninxusa, wozani kuJesu umkhululi weqiniso. I am asking you, come to the Lord Jesus Christ, who is the true Savior. Ngicela ukuthi ngenxa yesikhathi ngixhumeke manje njengoba sengichazileke lento ibinamandla la ngikhule khona, ibinemali, ibinakho konke udumo lonke umuntu angalifisa. And as I've said now, because of time, I'm jumping. This which my father served, it had power, it had money, it had fame, it had everything one could wish for. Kodwa ekujuleni komoya wami, uma ngihlezi ngedwa, bekuba khona umbuzo wokuthi yikhona yini lento impilo engiphathele yona, akukho yini okunye okungale kwalempilo engiphilayo. But when I was alone, in the depths of my heart, I asked myself, is there nothing more? Is this all there is to life? Ngikhuluma mina ngenyanga ebinamandla, ebiphethwe inyanga eziningi, bebehlangana njalo ngoSeptember bezoba nengqungquthela njengoba nathi sihlangene kanje. I'm speaking of a witch doctor who was the head of many witch doctors, the leader of many witch doctors. Always in September, they would come together for a conference and gather as we are gathering. Lalelani ke bafana, lalelani nginitshele, lalelani boys, nilalela kahle. Listen, young men, are you listening? Lezi inyanga lezi mayifika, leyo naleyo beyifika nohlobo lwemoya emphethe, abanye bebefika ngisho notokoloshe. Those witch doctors, when they would come, each would come with the spirits that ruled him. Some would even come with Togoloshe. Ngiyanicela ukuthi noma ungajabula kanjani. Noma ungamzonda kanjani umuntu, ngicela ningayihlanganisi notokoloshe. A tokolosh is a small kind of demon which comes in the form of a human. And I ask you, no matter how much you hate a person, do not start using or come into contact or make yourself one with tokolosh. Uyagqilazana utokoloshe, niyezwa abantu besifazane. A tokoloshe puts you into captivity. It enslaves you. Do you hear this, young woman? Uma uya enyangeni wemuntu wesifazane wokutshela ukuthi ukuze imoya yakithi neyakini ihlangane kahle dinga phela silalane. If you go to a witch doctor, young lady or woman, you are told that for my spirits and your spirits to be one, we need to sleep together. Ngizama ukunichazela ukuthi hayi ngoba bengikhonza into mhlambe efana kalo, kodwa noma kunjalo bekungekho ukuthi amen enhlizweni, bekukhona isikhala sokuthi ayikho yini into engcono kunalento. I am trying to tell you this. I'm explaining all of this to show to you I did not believe in something which was in imitation of something. We had that which was real in this sense. But my heart asked me, is there not something else? Ngolunye usuku uNkulunkulu enomusa ngisesikoleni kwafika omunye umfundisi ezoshumayela. And one day, God, in His great grace, when I was at school, a minister came to our school. Angisakhumbuli nokuthi wafundaphi, ngikhumbula nje ethi uJesu Kristu angakushintsha ube musha. I don't remember what portion out of the Bible he read. All I remember him saying is that Jesus Christ can make you a new person. Wasengifundisa nokuthi angohamba ke ngiye emasontweni ke, wangibalela ukuthi khona nabazalwane, bengiqala nokuzwa ukuthi khona abantu okuthiwa abazalwane. And then he advised me to go to certain churches, naming the churches by name, and said I must go to the believers, the brethren. And I heard for the first time that there was something like a believer. Kodwa nakho kufike kwangixaka emasontweni. But this really confused me at the churches. Okufike kwangixaka emasontweni ngoba benginike neBhayibheli, ngisengiqalaqalile nokulifunda iBhayibheli. And what confused me was because I had been given a Bible, I had started reading through the Bible, and what confused me at the churches was this. IBhayibheli belikhuluma ngobungcwele, likhuluma ngokuthi uJesu uyakushintsha ube musha, likhuluma ngazo izinto ebengiyilangazelela ukuyoyibona esontweni nokuyoyithola. The Bible speaks of holiness. It says that Jesus Christ makes you a new person. This is what I desired and what I went to seek at the churches. Kodwa manje mangifika emasontweni nakho kwangididayo ke, angilwi namuntu, angimelene namuntu, sengikhulumela mina bengiphuma emoyeni yezigubhu. And I'm saying this, I'm not fighting with anyone, finding fault with anyone, but what confused me at the churches was this. Ukubiza imoya yabafileyo besishaya igubhu. To call on the spirits of the dead back at home, we use drums. Uma kukhona amathwasa akade sezophasa ke manje kuthiwa hayi niyaphasa manje, besishaya igubhu ubusuku bonke ngendlela ethile. If there was somebody who had come to take on these spirits of witchcraft and they were now going to go through their graduation, that night, the whole night, we would be beating on the drums. Ene ngoba bengisemushana phela bengibuye ngiyolunguza nakuma disco. And because I was young, I'd sometimes go to the discos. Angazi noma sekhona nama disco manje. I don't know if there are still discos today. Manje okwafika kwangixaka tu emasontweni. And this is what confused me, really confused me at the churches. Ukuthi indlela besibiza ngayo abaphansi. That way in which we call the spirits of the dead. Niyangizwa ngithini? Do you hear what I'm saying? Indlela besishaya ngayo emadrama. The way that we used to beat those drums. Mangifika esontweni. When I came to the churches, ngithola bayashaya exactly same rhythm. When I came to the churches, I found them beating exactly the same rhythm. Bayacula ukuthi he's mine, uJesu ngowami. And they would be singing words to that rhythm that Jesus is mine, he's mine. Kodwa indlela besibiza ngayo thina ukuthi hey hey, sibiza imoya abaphansi, nabo bathi babiza uJesu. But that exact way in which we would call the evil spirits that beat that same rhythm and in between call on the name of Jesus. Mina bekungangisondeza kuJesu, bekungikhumbuza emuva la ngivela khona. That did not bring me any closer to the Lord Jesus. In fact, it reminded me back of that which I came out of. Ney'gubhu zasemadisco mangile bekungikhumbuza ekhaya kuyobiza abafileyo. And at the discos, that same rhythm reminded me of the rhythm we used at home to call on the spirits of the dead. Mangifica bedansa in the spirit bakhuluma ngey'limi bengihluleka ngoba bekuvusa imoya lemibi lebi phakathi kwami. And if I found them dancing in the spirit and speaking in tongues, I was overcome because it awoke in me those evil spirits that had ruled over me. Ngolunye usuku wathi omunye umfundisi omkhulu wenziwa ukuthi awunayo umoya ongcwele ingakho ungakwazi ukukhululeka in the spirit. And the one day a great minister told me it's because I don't have the Holy Spirit. That's why I can't be free in the spirit. Base bengibeka izandla ukuthi umoya ongcwele wehlele phezu kwami ukuze nami ngikhululeke ngikhulume ngey'limi. And then they placed hands on me, and so that I would receive the Holy Spirit and that I would also be set free to speak in tongues. Manje bangibeka izandla bathi umoya uphezu kwami kodwa ngiwuzwa mina lo moya. And then they would place their hands on me and say, "The Spirit upon you," but I would not experience that Spirit. Awu ngaze ngadinga ukuzenzisa ngijabulisa umfundisi ngaxhuma ngakhala ngathi hiriyabashanda bakhara bahanda bahulululuya. And then eventually, just to please the minister, I started pretending, jumping up, speaking in tongues. Bajabule esontweni batshelana bonke ukuthi hawu wehlile namhlanje uNkulunkulu wehle ngamoya omkhulu. And then the people in the church were rejoicing, saying, "Today the Lord has come down in his Spirit." Ngathi mina uyabona ke ayikho ke lento. And then I just said to myself, "This thing is fake. There is nothing to this." Ngase nginquma ke ukuthi uyazini angizwani nokuzenzisa akungiphilisi. And then I said to myself, "I've got nothing to do with hypocrisy." Ngathi into mayimhlophe ayibe mhlophe mayimnyama ayibe mnyama i-grey area ayingiphilisi. And I said, "If something is black, let it be black. If it's white, let it be white. This grey area brings me nothing." Ngase ngifika ngangena endlini kama wami ekameleni ngase ngithi uNkulunkulu uma ukuthi ukhona lalela. Listen carefully. I then went to my mother's room and I said, "Oh God, if you are real." Ngathi akalalele ngithi uNkulunkulu listen. And I said, "God, listen." Ngase ngithi uyibonile imizamo yami bengifuna ukukukhonza kodwa ngoba bengiyingane yenyanga enkulu cishe awungifuni. I said, "God, if you are real, then listen. I have tried to search for you. I've tried to serve you, but probably because I was the child of a great witch doctor, you don't want me." Ngoba uma wami mangimtshela ukuthi ngifuna ukuphenduka wasethi kimi usudlala ngoNkulunkulu wena uthi akezeni ngododo njengawe. When I told my mother that I want to repent, she said, "Don't play around with God. He'll never take someone like you." Ngase ngithi akusho ukuthi ngudodi ngempela ngase ngithi uNkulunkulu sengibuyela ku witchcraft sala kahle thatha iBhayibheli lakho. And then I said, "Oh, she's probably right. I'm a dirty, defiled person. He doesn't want me." And I said, "Lord God, I'm saying to you, goodbye, stay well, take back your Bible. I'm going back to witchcraft." Ngaleso sikhathi ke bafana ake nginilinde ngoba fanele nilizwe leli phuzu. I'm waiting for young men because I want you to hear this point. Ngaleso sikhathi ke bengiqala nqa ukuzwa ukuthi uyabona lokhulumayo uNkulunkulu ngabona into enjengambono ngezwa nephimbo ethi lo muntu uyakhumbula ikhwaya lakwasiza abantu elafika esikoleni wangalinaka. And then, for the very first time, I experienced God speaking to me. I saw a vision and heard a voice saying, Do you remember the Kwasizabantu choir which came to your school and you did not notice them? What lento la oyilangazelelayo hamba uyoyithola khona. And the voice said to me, That which you desire, which you long for, go to Kwasizabantu. There you will find and receive it. Uma wami bengenankinga nami mangena kwamanye amasonto kodwa nginele ngathi wema ngisuke eHammanskraal, Pretoria, Joburg, ngiya ePietermaritzburg wathi uma hayi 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 awuyi lapho uyosilandela imoya emibi. And I said to my mother, Mother, I want to go from Hammanskraal, Johannesburg to Pietermaritzburg. And my mother just said, No, don't go there. You'll just bring back evil spirits. Ngamangaliswa ukuthi isimanga lesi uSathane uyalazi iqiniso. Uma wami akazi lutho nosiza abantu akamazi kodwa wavuka umbejezana wathi awuyi lapho. She hadn't fought with me when I went to any other of the churches or told me I may not. But I thought, wow, Satan really knows the truth. He fights against it because my mother immediately withstood me when I wanted to go to Pietermaritzburg. Ubaba ubeseshonile uma ubezama ukuyithatha izikhwama lezo bekuthiwa ezami ngoba mina bese ngiyiqhelisile nazo. My father at that time had passed away, and my mother was trying to take on these spirits, this position of my father, because I had distanced myself from that. Wasethi uma khetha ke mawuya lapho kwasiza abantu awuseyona ingane yala ekhaya awuseyona womndeni wethu hamba uyoshona njengesipikili. And my mother said, Well, you choose. If you go to Kwasizabantu, you're no longer my daughter, you're no longer a member of this family. Go and get lost like an old nail. Ngase ngikhetha ukuthi ngihlukane nomndeni lobu busy nabaphansi ngazofuna umndeni kaJesu. Wangigcina uNkulunkulu ngisuka ePretoria ngazi la ngiya khona ngingazi ngisho no awe siZulu ngaze ngayofika eMaritzburg. And I chose to leave my family who were busy with ancestral spirits. And I chose to go and search for the family of God, going all the way from Johannesburg to Pietermaritzburg, not knowing a word of Zulu, but the Lord kept me till I came to Kwasizabantu. Nemali yokuzofika la bengingenayo bengihamba ngiyicela kubantu emgwaqweni. And the money, my travel money to come here, I didn't have it. I went along begging for it from people along the road. Kusuka kade ngiyingane kapresident kade edle sutha ubaba ehamba ngoMercedes omnyama. Unele wafa kwaphela konke besiswela ngisho ushukela. And I went from being a child of the president of witch doctors. My father traveled in a black Mercedes. When he died, all that came to an end. We even lacked sugar. Anokhumbula njalo ukuthi okukaKristu kuphela okuqala ncane bese kuyakhula. Remember this, it is only that which is of Christ which starts small and grows. Ubaba umfundisi wala ekhaya ubethi njalo yinye nje into oyiqala phezulu uma umba ithuna lakho. Reverend Stegen used to say that there's only one thing which starts at the top and goes down, and that is when you're digging a grave. Amukelani uJesu ningasatshiswa ilutho nihlukane nezinto zezinyanga ikusasa lenu lizoqhakaza. Accept Jesus Christ. Do not be afraid. Separate yourself from anything to do with witchcraft, and your future will shine brightly. Bazonisabisa masuthi uyahlukana naleli zinto ithi inyanga yakho uzobona uzobona. They will try and put fear in you and scare you when you choose to separate yourself from these things. And your witch doctor will say, you'll see what happens to you. Inyanga zisebenza ngokusabisa abantu akutshele ukuthi nesikwenzela ungakhuluma ungatsheli muntu. Witch doctors, they do their work through fear, through using fear, and say, whatever happens here, don't tell a single soul. Ngithe mangifika la kwasiza abantu sengizongena esangweni ngezwa ukuthi kubetha nomoya manje okuphakathi kwami nokubusa kule ndawo akuhlangani. And when I was about to enter these gates of KwaSizabantu, when I arrived here for the first time, I could experience a war within me, that the spirits within me and the spirits of this place don't unite. Ngamukelwa omhlophe, wangimukela ngesmile, wangimukela ngothando, ubefuna ukungixhawula. And a white person welcomed me with a smile, with friendliness, wanting to shake my hand. Ngamangala kabi ngoba mina la ngisuka khona, lalelani webantu abasha, bafana nilalele, la ngisuka khona besenza kanje. Niyayibona le nqindi? Niyayibona? Niyayazi le nqindi? Ehe, ngaleso sikhathi besivutha bhe nge-black power. Young people, listen to me. I was stunned. I was amazed because where I came from, we raised the fist. At that time, we were on zealous fire, on hot fire for black power. Ngoba besifunziwe kwathiwa silwe nabelungu ngoba bazosinika iBhayibheli basiphucizwe. Because we were taught to hate and to fight against the white person. We were told they're here to give you a Bible and to steal your land. Kodwa ngiyambonga uJesu Kristu ongifundisile ukuthi usebenzise umlungu kungilethela inkululeko yomoya wami. But I thank the Lord Jesus who used a white person to bring me freedom for my soul. Ubaba wala ekhaya ubethi uma kukhona isinkwa esizokuphilisa phakathi kwaplastiki, thatha isinkwa uhlukane noplastiki. Ungaloku ubhizi ukuthi hayi abelungu, hayi abelungu, abelungu basilethela ukuphila okuphakade, nakho ngiphethe namhlanje. My father said, if there's a plastic bag which has bread inside which will bring you life, throw away the plastic and take the bread. Don't say, but it's white people, it's Europeans. Take the Bible that they are bringing you to bring you freedom and life. Ngangena enkonzweni, inkonzo yami yokuqala, wakhuluma nami uNkulunkulu ukuthi udinga ukuhlukana nobumnyama ukuze kungene ukukhanya enhliziyweni yakho. And the very first service I was in, God spoke to me and said, you need to separate from darkness so that light can enter into your life. Bekuwumshikashika, ngikhuluma kulula ngenxa yesikhathi, bekuwumshikashika phakathi kwemimoya emibi phakathi kwami ukuthi iphume nokuthi ngivume izono ngimukele ukukhanya. There was a fight in me. I'm really telling it to you in short because of time, but there was a struggle of the evil spirits in me who wanted to hold me back, that I don't confess my sins and come out into the light. Ibingicindezela ebusuku, ingicindezela, ngimemeze ngithi awungisizeni, bathi hayi asikuzwanga thina umemeza. And it would oppress me at night, and I would cry out saying, help me. And people would say, but we didn't hear you calling out for help. Ngathola ithuba, wanomusa kimi uNkulunkulu, ngathola ithuba lokuhlala lomntwana kaNkulunkulu, ngayithulula izono, ngayihlanza, ngayivomitha, ngacela umusa noxolo kuNkulunkulu. God had mercy on me, and I received the opportunity to be with a child of God. And I sat down and vomited out my sins and asked God for His forgiveness and grace. Manje lalelani kahle nina nihlushwa imoya emibi nani enifuna ukukhululwa ngokupheleleyo ezonweni. Now listen, those of you who are troubled by evil spirits and who want to be set free completely from sin. USathani uyalazi iqiniso. Satan knows the truth. Futhi uSathani unawo amandla. And Satan has got power. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uJesu Kristu umnini mandla onke. But I thank God because Jesus Christ is all powerful. Uma ulungisa indaba yakho, musukuhlobisa, musukucwecwa, ucabanga ukuthi kuzothiwani ngami. When you confess your sins and make your life right, don't try and put it in a nice way. Don't try to decorate your sin thinking, what are they going to say of me? Uyabona thina sonke sila ekhaya esinisizayo sinibamba ngengalo, sihamba nani ngoba siyazi la nibhajwe khona. Those of us here at the mission who are here to help you, we want to take you by your hand and walk with you because we know that mud that you are being caught in. Uma usivuma isono, shona empandeni ukuthi ngize ngibe la ngifica ngimanikiniki nginje kwaqala laphaya. When you confess your sin, start at the root. Say, "The reason I am here, where it has started and sprung from, is because of this." Ngenze njalo wangikhulula uNkulunkulu kuyo yonke imoya yamadimoni ebingifasile. I did that, and the Lord Jesus Christ set me free from all the evil spirits that had bound me and hold me fast. UNkulunkulu wangikhulula emoyeni yamadimoni. Jesus Christ, God, freed me from the power of demons. Amadimoni awalisabi igama elithi uNkulunkulu. Demons do not fear the name which says God. Awazwani negama elithi uJesu Kristu. It is the name of Jesus Christ. Alisaba kabi igama elithi igazi likaJesu. A demon does not fear that when you say the blood of Jesus. Ingakho ngithi mawuza kuJesu, woza uvume zonke bese ulibiza igama likaJesu Kristu. That is why I say when you come to the Lord Jesus, bring your sins and call on the name of Jesus Christ. Ngahlala la ekhaya ngamkhonza uNkulunkulu, ngalungisa indlela zami ezimagwimbi engishiye emuva. I stayed here at the mission and I made right my ways which were so crooked, which I had left behind. Wathi uma wami, impela ukhona uNkulunkulu, uyaphila osize wena wanje. And then my mother says, "Truly, Jesus, there is a God, Jesus Christ is real, who saved you from such a life." Ake ngigxumeke futhi ngoba kude. Emva kwesikhathi sengishadile sengwakwaHlongwane, ngase ngithola umbiko ke ngo2017 kuthiwa woze ekhaya uzothatha uma wakho ngoba uyasixaka. And then I'm jumping. In 2017, I was married to Baba Hlongwane, and I got the message from home, "Come and fetch your mother, she's too much for us." Ngahamba ke la ekhaya basihlelela, ngahamba ngayomlanda umama. Ngifika ngathuka kabi, ngafica isidumbu mina silele embhedeni, ubelele phansi futhi sebemehlisile nasembhedeni. And I got a fright when I got home. I found a corpse lying on the floor. They'd even taken her out of the bed. Uma wami ubesaphefumula kodwa ubesenukisa kwesidumbu. My mother was still breathing, but she had the odor of a dead person. Ubengene ngekhanda nenyawo ebhizi nemoya emibi, ebhizi nobunyanga, ebhizi eseze wasebenza ngisho nezinyanga zaseNigeria. She had gone heads and feet into witchcraft, working even with witches or witch doctors from Nigeria. Safika samuwola nje uma sihamba nobaba Hlongwane, samfaka emotini seza naye la ekhaya. And so Mama Hlongwane and Baba Hlongwane went, they fetched Mama Hlongwane's mother and brought her here to the mission. Endleleni ubebuthaka kodwa ubehamba ememeza ethi hawu nansi isipoki, hawu nansi imfene, hawu nansi, hambe khwifa indlela yonke. All the way she would go. She was very weak, but she'd cry out and say, "Oh, there's a ghost, here's a monkey," going all the way, shouting out these things. Ngathi ma wami omuhle, khululeka, sihamba nenkosi yamakhosi, sihamba noJesu wakwaKristu. And I said to my mother, be at rest. We are going with the King of Kings, the Lord Jesus Christ. Masifika la ekhaya kwawumshikashika noma sekushayana imoya emibi nale nomoya kaNkulunkulu ohlala la ekhaya. And then when we were here, there was a great battle with my mother, where the evil spirits in her were fighting against the Spirit of the Lord. Masithi siyathandaza nobaba wakithi ubevala indlebe kanje. And when Mama Hlongwane and Baba Hlongwane would pray with her, she'd close her ears, block her ears. Ubaba ubedonsa esinye isandla, mina ngidonsa esinye, simemeze igama likaJesu Kristu la endlebeni zakhe. Baba would pull away one hand and Mama the other hand, and they would shout the name of the Lord Jesus Christ into her ears. Ngolunye usuku ebusuku ubengasakwazi ukuhamba kahle, kodwa masezifikile lezi zinto zakhe, ngoba ubehamba notokolosha bawu-5, uthi balaphandle efasteleni, abakwazi ukungena endlini yethu. And then at night, one day, she didn't have any strength, but when these things took control of her, she said she's going with five Togoloshe. They're outside the window. They cannot come into this room where we are. Ubesukuma uma ebusuku ahambise kwensizwa. And my mother then, in her weakness, would stand up and walk like a young man. Dinga sikhiye iminyango, sivale amafastela, ngize ngimbambe, ngicule, ngibize igama likaJesu Kristu. And we would need to lock the doors and the windows, and I would take hold of her, singing and calling on the name of the Lord Jesus Christ. Athi, "Ngidedele mntanami, ngidedele, bayangibiza, usuku lokugcina namhlanje, dinga ngihambe nabo." And she would say, "Let me go, my child, let me go. They're calling for me. Today's the last day. I need to go with them." Manje labo tokoloshe bakhe abawu-5 bese behluleka, sekuthiwa fanele aphume ahamba agibele imfene, abuyele emuva ayoqiniswa, afakwe imincwi. And then it was said that these five Togoloshes that she had with her, they have failed. So she needs to climb on the back of a baboon and go back to where she was at home and be given new strength. Kodwa ngoJesu Kristu ngathandaza ngathi, "Jesu, kukhona umuntu la ekhaya okuthiwa uantomkhulu, umphathi wethu, athi kimina akakaze uJesu wahlulwa uSathane." But I would pray and call on the name of Jesus Christ. And we have a lady here, Mama Dube, Kulu Dube, who said to me, "Jesus Christ has never been overcome by Satan." Bathandaza abantwana bakaNkulunkulu, sathandaza, amadimoni abephuma kuma wami ngamagroup, njengoba iBhayibheli likhuluma ngolegiyona. And as we prayed, the demons, as I prayed, the demons came out of my mother in groups, as the Bible speaks of the legions. Mase kungcono ngithi, "Ma wami omuhle, biza igama likaJesu Kristu, biza uJesu." And when she was better, I said to my mother, "Mother, call on the name of Jesus, call on the name of Jesus Christ." Uma wami ngolunye usuku amadimoni lasephuma, wazama, kodwa bemfasa umlomo, angavumi ukuthi athi Jesu. My mother tried. The day those demons left her, she tried, but they held her mouth closed that she would not say the name of Jesus. Usuku lokuqala ethi Jesu, wayethi hu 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 hu. And that is how the first day she said the name of Jesus. Ngathi, "Ma, zama futhi, vele umemeze uthi Jesu." And I said, "Mother, say it again. Just shout it out and say, 'Jesus.'" Lolo suku That day, umhla uma wami ekhululwa ebiza uJesu, the day my mother called on the name of Jesus and was set free, bekusuku luyisimanga kimina. was a great day for me. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini, kuba ungathi kwenzeke manje. I don't know how I can explain it to you. It's as if it's happened now, just now. Ukubona uma wami kade egitshelwa uhlobo lonke lamadimoni, kodwa uJesu Kristu wamkhulula. To see my mother ruled by every kind of demon, but to be set free and to be ruled by Jesus Christ. Ingakho ngimi phambi kwenu ngithi, hawu, mukhulu uNkulunkulu, iyababazeka imisebenzi yakhe. And that is why I stand before you here today and say, great is the work of Jesus and of God. Ngeke ngingadumisi uNkulunkulu ubusuku nasebusuku mangiphaphama ngiguqa ngamadolo ngithi, "Nkulunkulu, mikhulu imisebenzi yakho, iyababazeka." I will never stop praising God night and day. I say, "God, great and fearful are your works." Ukukhululwa kwakhe kokugcina ncise ezoshona uma. Wabuyisana nodadewethu ngoba bebengazwani, ngoba uma wami wazama ukuthwala ngaye. Niyakwazi ukuthwala? Wazama ukuthwala ngaye ekhohliswe izinyanga zaseNigeria. And just before her passing away, she reconciled with my sister because she had tried to use her own daughter to take on these spirits. She had been deceived by the witch doctors from Nigeria. Bese bembambile udadewethu, bamfake emotini, baguduza naye ehlathini, baze bayophumela emgwaqweni omkhulu. Mabefika uma wami uyathuka ukuthi, "Hawu, nenzani lana lo muntu?" They had put my sister into a car, these Nigerian witch doctors, traveled into a forest, gone onto a secret road with her, and when they got to my mother got a fright and said, "But what are you doing with my daughter?" Cha, ubeyazi. She knew ukuthi bazomhlaba. She knew that they were going to kill her. Bese belungisa i-altar ehlathini. They had already prepared an altar in the forest Bendlala indwangu emnyama. And put a black cloth over it. Bebeke nebhokisi lomngcwabo. And they'd prepared a coffin on the side. Niyayazi i-dagger? Do you know what a dagger is? Ah, mhlawumbe abafana bayayazi. Webafana, niyayazi i-dagger? Uyabona, it's a special thing eyenzelwa i-witchcraft. Ine-handle ende, ummese osika ngapha nangapha, onjengo-V ocijayo ma uya phansi. A dagger was created especially for witchcraft. It's got a long handle and then it's got a blade in the form of a V, which is sharpened on both sides. Ibukhali ngalendlela ngoba It is sharp in this way because izitho zomuntu esuka zifunwa abaphansi dingazikhishwe ephila. Because the different body parts of a person that the ancestral spirits want, or the spirits from below, they need to be taken out while this person is still alive. Udadewethu ubemzondela lokhu uma wakhe ngoba bazi ukuthi ubevuma ukuthwala ngaye. Manje ukuze aphunyuke labantu badidwa i-turn off engene ehlathini. Masuze wayidlula i-turn off ngokobunyanga nokuthakatha nani, kuthiwa kusho ukuthi abaphansi abawufuni lo mnikelo. And my sister hated my mother because of this, because of the fact that she wanted to kill her and use her to take on this special power. Now, she was saved because the people that were bringing her took the wrong turn off. Now, in witchcraft, if you take the wrong turn off on a road, it is said that the ancestral spirits or spirits from below do not accept this offering. Uma wami beselungise konke, besalelwe yilokho, ethi akazi ukuthi ingane yakhe uzoyibukelwa ubani ukuze axolise kuyona. And my mother had made everything right, but she didn't know how to get hold of her daughter so that she can apologize to her because of this. Uthe mayengena udadewethu evele ePitoli engena kuye la ekhaya, uthe mayembona nje uma wami, wavele wabheka phezulu wathi, "Ah, uNkulunkulu wami, ngithethelele, cisho ngabulala ingane yami ngenxa yothando lwemali." And when my sister walked into the house, my mother looked up and said, "My God, forgive me. I almost killed my own child because of the love for money." Bekunzima kudadewethu kumxolela, kodwa ngathi, "Mntakababa, umuntu ongamazi uNkulunkulu engenza noma yini." And it was difficult for my sister to forgive my mother. But I said to her, "My sister, a person who doesn't know God is capable of anything." Kwaba isimanga ukubona bexolelana, noma usisi wami ebengamxoleli kahle, kodwa uthi uma ukuze akwazi ukuthulula inhliziyo, athule umthwalo, kwayisimanga. And it was amazing to see my mother pouring out her heart. Although my sister wasn't able to forgive her completely at that time, but to see them reuniting was amazing. Bekunjenga angazi njengani kimina ukubona uma wami selele esehamba, ubuso bubuhle. Ekhululiwe kuyo yonke imoya yokufa neyamadimoni, ngikwazi ukubamba isandla sikama wami ngimphelekezele indlela yokuhlangana noJesu. I cannot explain to you what it was like to see my mother's face, a beautiful face set free from every kind of evil spirit, as I took her hand and accompanied her on this road to meet the Lord Jesus Christ. Ngamkhulula ngathi, "Ma wami, bamba isandla sikaJesu, ungahlupheki." Ngathi, "Hamba ma, lo mhlaba udlalile ngawe, hamba uyophumula ezulwini." And I said to her, "My mother, don't worry about us. Take the hand of Jesus and go with him to heaven because this world has finished you off. It has troubled you and burdened you. But go to him because you've been set free." Ngiyambonga uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emihle. I thank God for his great and wonderful works. Ngicela ukuvala ngakufunda leli vesi. I want to close off and read this portion of scripture. Mahubo 105. Psalms 105. Bafana, bafana bahle, asifundeni ke ihubo 105. Let us read now Psalm 105. Ngifuna ukuzwa ukuthi abafana bazwile yini. Have the young men heard? Bafana, nizwile ihubo bani? Aha, ihubo 105, ihubo lokudumisa. It's a psalm of praise. Ngicela sifunde siqale kuvesi 1. Bongani uJehova, nibize igama lakhe, nizazise phakathi kwabantu izenzo zakhe. Give praise to the Lord, proclaim his name, make known among the nations what he has done. Hlabelelani kuye, nimhubele, nikhulume ngezimangaliso zakhe zonke. Sing to him, sing praise to him, tell of all his wonderful acts. Zibongeni egameni lakhe elingcwele, mazithokoze inhliziyo zabamfunayo uJehova. Glory in his holy name. Let the hearts of those who seek the Lord rejoice. Funani uJehova namandla akhe onke, nifunisise ubuso bakhe njalo. Look to the Lord and his strength. Seek his face always. Ngiyabonga ngocela odadewethu masebezocula la bangiculela iculo elithi bayalicima kodwa liyagijima. I don't know ukuthi bathi simanga sevangeli ukuthi uthi ngingayaphi, ngingashonaphi mangishiya leli vangeli elinjena. Thank you very much. And as the mothers come up to lead us in song, I want to ask them to sing the song that they try to extinguish this, but it goes forward, the wonder of this gospel which sets us free. Ngiyabonga. Thank you very much.